Bah, le ne, le bah ne. Biang to, la biang. Masih kala ya de. Ha? Click biang sien. Em ni di stop de. Tan rap kam sini. Wa man u chairman, wa pynlai kani ka meeting. Tæ nyngkong sñiaw ya phi le waroh ki da wan ne ka sngi. Ym boi da khoh pyrtuit, kamwa da dep ka welcome speech. Da e wan ne ka sngi, ka sngi ka World TB Save Lives. Tæ ya kani ka World TB Day, u khajiak e u khana ya phi, wa i le celebrate i ka man u snem ha ka 24 tarik u March, neibhah wa da chem ya u khñiang TB, u wa pynman ya ka kjut TB. Uni toh u bacteria, tæ ya uni bacteria da chem da u scientist u wa khut ki u Robert Koch. Uni u scientist chem u ha katæ ka laboratory hapoh Berlin. Tæ daw wanrah ko ka jingkmen ya ka pyrthai waroh kawi. Tæ daw man u snem celebrate i ka kani ka World TB Day. Khnang wa u pynkynmoo, pynsñiawthooh, u e ka awareness cha ki paidbah, khnang wa u tip ki chaphang kani ka kjut. Kamwa da tip phi le, kani ka kjut toh kawi na ka kjut kawa ya bi na uwi u bru cha uwi u bru, lyngba uni u khñiang, na ki bru kiwa em ya kani ka kjut. Kam i ki bru kiwa chait wa khia, kawa lai wan i ha ki luti, ring pynhiar mynsiem i ya ka lyer kawa em ya uni u khñiang. Heitæ rukom yoh i ya kani ka kjut TB. India hi le man ko kawi na ka country kawa comprise ya ka highest, wa boon dooh kiwa kjut TB.